Октябрьскӕйы спорты галуаны абон кадджын уавӕры байгом спортивон хӕсты хуызты Кавказы Кубок рамбулыны ерыстӕ. Ӕрбамбырд дзы сты спортсментӕ Цӕгат Кавказы республикӕтӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй. Дыууӕ боны дӕргъы сӕ тыхтӕ фӕлварынц спорты ӕртӕ хуызӕй. Абон уал сарӕхстдзинад равдыстой ӕртӕ азӕй фынддӕсазон кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Куыд цӕуынц ерыстӕ, уый фенынмӕ Октябрьскӕмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Мовылды Бежиев къуххӕстӕй цыппар азы дӕргъы архайы. Кӕд ыл 11 азӕй йеддӕмӕ нӕ цӕуы, уӕддӕр ын бантыст Цӕгат Кавказы, Уӕрӕсе ӕмӕ Дагестаны чемпион суӕвын. Абон дӕр ерысты йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста. Йӕ ныхмӕлӕугыл цӕстыфӕныкъуылдмӕ фӕуӕлахиз. Я займаюсь. Къуххӕст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Бирӕ хӕттыты архайдтон алыгъуызон ерысты. Бацахсын кӕддӕриддӕр фыццаг кӕнӕ дыккаг бынӕтты. Абон дӕр фӕуӕлахиз дӕн. Нырма хъуамӕ иу ныхмӕлӕуӕгимӕ фембӕлон. Ныфс мӕ ис, мӕхи хорз кӕй равдисдзынӕн. Ерысты финалмӕ бахауын мын бантыст. Ерысты сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц ӕрыгон спортсментӕ Мӕскуыйӕ, Амуры областӕй ӕмӕ Цӕгат Кавказы республикӕтӕй. Алчидӕр дзы йӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодта абоны егъау мадзалмӕ. Ерыс кӕнынц микс-комбат, микс-рестлинг ӕмӕ фри-комбат хуызты. Кӕд уӕлахиз алкӕй къухы нӕ бафтыд, уӕддӕр дарддӕр спорты уӕндон къахдзӕфтӕ кӕнынӕн ахӕм ерыстӕ стыр ӕххуыс сты. Фыццаг райдыдтон борьбайӕ, стӕй ме мӕ фӕстӕмӕ борьбамӕ ӕрбахызтӕн. Мӕнӕн ӕхсӕвон соревнованитӕ дыууӕ бой рамбылдтон. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕзындысты абон ӕрыстӕ. Абон арӕзт мӕхи дзӕбӕх равдыстон. Дыууӕ бой рамбылдтон чеченагимӕ ӕмӕ Махачкалаимӕ. Иннӕ азы мӕхи бацӕттӕ кӕндзӕн, мӕ равдисдзӕн мӕхи. Цӕгат Ирыстоны ахӕм спортивон хӕсты хуызты кубок сарӕзтой фыццаг хатт. Йӕ руаджы фӕсивӕд сӕ спортивон курдиат равдисынц, стӕй иннӕ спортсментимӕ дӕр базонгӕ вӕййынц. Кубок ацы аз цӕуы цыппӕрӕм хатт. Сарӕзтой йӕ Уӕрӕсейы комбат хихъахъхъӕнынады федераци Цӕгат Кавказы федералон зылды нӕ республикӕйы спорты министрады ӕххуысӕй. Спортсменты арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой бӕрнон жюрийы уӕнгтӕ. Цӕмӕй рӕстудӕй аргъ скӕной спортсментӕн, уый тыххӕй ӕвзӕрст ӕрцыдысты алыхуызон регионтӕй. Жюрийы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй кӕд ерысты архайджытӕ нырма ӕрыгӕттӕ сты, уӕддӕр дзы бирӕты арӕхстдзинад у бӕрзонд ӕмвӕзадыл. в один день уложиться. Афтӕ бирӕ архайджытӕ кӕй уыдзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм. Тынг ӕхсызгон нын у, уыйбӕрц курдиатджын ӕрыгон спортсментӕ кӕй ӕрбамбырд сты, уый. Уый размӕ кубок сарӕзтам Кисловодск ӕмӕ Дагестаны. Абон спортсментӕ адих кодтам хицӕн къордтыл сӕ уӕзмӕ ӕмӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ. Алы спортивон хӕсты хуызы дӕр ис йӕхи уагӕвӕрд. Архайджытӕ сӕхи иттӕг хорз ӕвдисынц. Бирӕтӕм стыр спортивон фидӕн кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый нӕ фидарӕй уырны. Нӕ ерысты сӕйраг хӕс у, Цӕгат Кавказы адӕм цӕмӕй ӕнгомдӕрӕй цӕрой. Фӕнды нӕ иннӕ аз дӕр Цӕгат Ирыстоны саразын ацы кубок. Сӕ ныфс ӕвдисынц ахӕм ерысы мидӕг, къухӕй дӕр кӕм сӕвынц, къахӕй дӕр. Кӕд тагъд рӕстӕджы нӕ кӕстӕртӕ стыр уӕлахиз майдантӕ ӕрбаласиккой махӕн нӕ Ирыстонмӕ, уый тыххӕй мах рӕвдз кӕнӕм нӕ кӕстӕрты ахӕм ережинадмӕ. Ахӕм бонтӕ, соревновательный бонтӕ куы нӕ уа, уӕд сӕхи спортзалтӕй фалдӕр никуы бавдисдзысты. Ӕдӕппӕтӕй ерысты бацархайдзысты 300 спортсменӕй фылдӕр. Знон сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой ӕхсӕз азӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы лӕппутӕ. Абон та 16 азӕй 35 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. Хуыздӕртӕн ратдзысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ ерысты уӕлахиздзауы рон. Хуыздӕртӕ бацархайдзысты декабры Уфайы евразиаг ерысты. Хъуацауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.